Tripura hasteni kwrwng kwrwng amchaio nobar watwi kotor phaima bai buphang waphang bai tongo, nok huk bai tongo, rubber bwlwngrok bai tongo. Obo hai kheno tini phungni dam 4 tamani jorao Khowai Sikor RD block bai khopjak Mugili kamini Phultoli ward number 1 no belai kheno kirimasingcha patiwi thangkha. Bisi sara kajak buphang kotorma thaichuk buphang bai kwlai thangkha khungtam nok sakao. Khungsa khe belai cheke cheke chawi thangkha. Buphang kwlaimani jorao nok bisingo borok kupulung tongo. Boyal Debbarma, Isha Debbarma, Siyari Debbarma tei chwrai kwlwi Suhina Debbarma borok khorokbrwi tongwi tonglaijamani sakao no buphang kotorma kwlai thangkha. Chana tongma bai se Kaitorni kharokma bai se borok thwiliya kwthang kiphilchio, phiyaba kirimasingcha patiwi thangkha mun, nok cheke cheke chawi thangkha, haiphano borok rok khe mungsa phano wngliya. Nokni nokphang wngkha Porimol Debbarma bai Molindro Debbarma, nok chukti borok tabuk jotono amang chimang khachuk buchuk chalaijak, kiri sundru laijak, patimano twi thung bubrai sawi khwna rwkha nokphang rok. Takhuk mo, thaini bumung, jagani bumung tamo khe sagra kha? Phultoli Muglibari. Phultoli Muglibari. Hingke mo je buphang kotorma kwlaimani, phungni nobar phaimani jorao. 6:30 do aphuru. Hingke oro nok khungsa bai khemne? Nok khai tinta ta. Tinta? Tinta. Hingke o jora o nokni borok rok khai tam khlai tongmani? Bahai khe yok kha borok? Tongo baksa, baksa khe chereng rojak. Iko ani bahamjwk tongo, o kwlwi bwsa tongo. A kwlwi bwsa se thwichamo, thwichajak twi rwi. Iko obo khai tukuman dohor yakungo. Iko ani busugo abo. Hingke mato khai ani bahamjwk abo khai gotna dukhu mankha, bokhorogo chukjakha. Buphang nangwi nokni bairandani buphang chukjai. Iko kamang kamang kotor takha. Hingke norok batha mwchaya kho. Hingke dabo norok hospital rogo ba abo hai norok kunu wngkha ya kho na? Treatment rok khaijaya kho, bithi rok mwchaya kho. Hingke dabo norok tam khainai? Sorkar thani khe saijo mak khainai bole mo nok samlai nang bole. Kota kwrwi bole mo tam khai nok tangna bo tangsa. Bwtwi khe norok bo tam khai nukhung bahai khe norok, bwtwi samung rok khlai norok? Kam tam khai chalai cha. Rubber tabar rok rai. Bwswk tong nukhungo borok rok? Nukhungo khai Mo buphang baimani, mo kiyam nai kam, am to nangmo nukman to ang kophon hai khe nugo. Bwswk balok khamo, bisi bwswk rong khamo buphang. Mo buphang onek bosor. 20 bosor. 30 rok kakhane a buphang. Hingke takhuk nwng khe nor phaiphuru borok tongmani? Ang khe to nok riya phuru. Phataro thangjak. Phataro thangjak ta. Nini nokni borok tongmani da? Nini nok khai bo kaka? Mo bai, mo kaini. Hingke a jorao nor phaiphuru, kwlaiphuru nwng nogo da phuru? Ang nogo no, gati nogo ta. Gati nogo. Hai khe cherai rok khai, oro o bisingo baksa tongo, oro baksa. Oh. Iko oro kha, o tola tongmani. Achuklai tongmani ta. Oro ri sui tongo borok kha. Oh. Bwsa kwlwi ri sui tong ta. Oh. Hake waisa bai no, ri phaikha tai, obo. Oh. Mo bai obo. Kisa nangkha bo? Nangwi se kapsuka. Biyang thangkai samsaka nangkha bo? Gan bahamjwk sabo ta. Oh, oh, oh. Hingke tam tamo daboni tam tamo nok rokni manwi rok, khwnwi rok, tam rok, tam rok baikha, tam tam baikha. Khat alna rok, suitcase rok bai thangbaikha. Chair table rok bai baikha. Ibo ai baksa bai bo baikha mo abo kan sila bai se. Oh. Nok bo bai bo baikha. Yang bo baikha. Oh. Oro kusu kwrwikha. Mo to kwrwikha no. Omo bo yang khaksa. Yang bo khaksa khaksa. Kwtal kwtal tangma sudu se. Pala rok bai tongo. Abo bai maya ko. Oh. Bumung kisa sagri kaka. Ani bai Monindra. Bumung? Monindra. Debbarma. Hambai. Ei, mwnai nongni je buphang kwlai tam tam baikha kisa sala? O to suitcase rok tongo, chuki rok tei tam tamo, tam tam baikha. Hwnkhe tabuk nwng dukhu man mani abo bo jaga dukhu mankha? Yakungo. Tam kwlai khe nwng nukliya na? Noni bumung sadi? Jagani bumung khe sadi. To nwng parani bumung khai? Belai kirima sincha khai oroni nukhungni borok rok thwinani yakni katikha. Yong nini bumung khe sagra kha di? Ha? Birbol Debbarma. Birbol. Hwnkhe tam kwlai tini o nok wngkha na, nini tam kwlai? Mo khai tei Moindro ka na bwcham. O, bwchamari kwlai na. Hwnkhe nwng tam rok sana muchungmo hai tini phungo nor phaiwi tini oro cherai rok bo bachikha. Nwng tam rok sana muchung? Bike o tongwi bachikhe. Borok bike o tongwi bok bike o. O kwlwi masa. O bam tongnai khai bisingni. O bini bwkhanai romwi sotonwi bolo khorwi khai o songwi bike kha. O kwlwi cherai se bwkhanai romwi sotonwi bono bini khwi bini sago bokhori. A cherai se bono bwkhanai romwi hai. Samno bumano? A bahanajwkno? Bibino? Bibino a kwlwi bwsa bwkhanai romwi bom riwo ta? Bom riwo ta. Oh. Aphuru bo khe nok bai kwlwi kha ta. Aphuru khe kwlai phaio. Bong yago dukhu maliya, o bwrwini yakungo kiya dukhu nang kha ta. Oh. Ni yakhe bo se bokhorok phai thang. Oh, oh. Bini mairung kong kong ta. Oh, bai nwng tising samani je cherai rok. Oh. O cherai no bono basi. Oh. Kwrwi, borok ke cherai kwrwi 4.5 mas wngkha. Oh. 4.5 mas wngkha. Oh, mwtai, mwtai rok, Ishwar rok, Ishwar rok khairokjagwi, da bibi no phano, mane, somane hai kwlai bono bachari hai ma, hai kwlai kha. Oh, belai kirima sincha hai diba, yong. Mo hai rok tei nwng nini langma jaswk nwng je umor wngsak, nini umoro mo hai rok tei borok rogo mo hai rok wngjak rok khe khna khna nuru nukha, nukya khuna. Agi rogo to teibo nobar phaio na. Agi rogo teibo nobar phaio na khna o. Tabuk nini umor bwswk wngkha bisi? 85, 84, 85 rok. 85 rok. Baksa thwibai kha da. Hambai kha. Ayang.